E toe faatalofa atu foi i le soosooga lenei o le tatou polokalame o le Lesona o le Faamoemoe i so o se paaga masani o le tatou polokalame, ia, i le suafa manumalo o Iesu Keriso, e faatalofa atu ia te oe ma taliaina mai oe i le tatou faasoa foi lenei ua tatou aulia mai, ia, mo so o se tasi faatoa maua lenei faasalalauga, faatalofa atu ia te oe. Ia, o le lesona lona fa lenei ua tatou laasia mai o lenei kuata, ia, o le tausaga fou foi lenei 2020. O le a tatou talatalanoa ai i le mataupu e tolu o le tusi o Tanielu e pei ona tatou suesueina i lenei kuata. Ia, faatalofa atu foi i le auauna a le Atua, Susuga Chris. Talofa. Chris. Ia, o le a matagofie tatou suesueina o le polokalame lenei ma le lesona lona tolu lenei, aua o lea ua uma ona paepaeina atu ia le lesona muamua ma le lua e aumai ai nisi o silafia, ia, e te manino ai le faapupulaga ma le faamalamalamaina o lenei tusi taua tele, ia, i le Afioga a le Atua, aemaise lava i le feagaiga tuai o lo o tatou vaai ai ia le valoaga lenei, ia, e taua o valoaga o taimi o le iuga. Amen. Ia, po o le apocalyptic prophecy pei ona tatou faaigoaina. Ia, o le a fai se tatou tatalo e faatagisia le faatasi mai o le Agaga o le Atua, ia, ona sopoloa lea i le tatou faasoa. Faafetai Tama i lau Afioga, faafetai faapitoa i le tusi o Tanielu, aua o lo o mai ai lapataiga ma le silafia mo i matou uma lava ua ola i lenei taimi ua taua o le taimi o le iuga. Ioe. A lelei ma e faamanuia i le ma faasoa ma lou lea Chris. Amen. Aemaise le faafofoga o tagata ona o Iesu. Amene. Amen. Ia, se i saunoa ia lau Susuga Chris i le ta autu lenei, aua o lea ua manaia lava le seesee malie mai o le tatou sa. O lea ua tatou oo mai i le mataupu e tolu, ia e mafai ona e saunoa i le autu o le tatou lesona lenei, ia ma se vaavaa foi e vaavaai atu i ai. Ia, o a foi o le autu lena o le a foi o valoaga nei lea ua e taua o faasino tonu lava i aso o le iuga. O le taimi muamua lea na foi na faailoa mai ai e le Tusi Paia ia se vaitaimi ua tau o taimi o le iuga, po o aso o le iuga lea na faatonu ai Tanielu e a foi e faamau faailoga le tusi seia oo i taimi o le iuga. La lea ua tatou i ai. So le taua o le vaega la ea na tatou iloa o taimi ia na aumai ai e le Atua ana valoaga e faauu mai le tala faasolopito o le lalolagi. Ina ia aua ne i ai se tasi e a foi e nenefu pe pogisa e tusa ai ma le pule aoao a le Atua i mea uma lava mai le amataga. Lea na tofaina ai e le Atua lea augatupulaga ma lea augatupulaga. Le augatupulaga la lea o Tanielu, lea la ua aumai ai ia vaega ia. Lea foi la ua tatou iloa mai valoaga la ia, Tanielu e 2, faataatia lelei e le Atua le faasologa o Malo. Papelonia mai le taimi o Tanielu ma Nepukanesa, ia se i tau mai lava i lalo o vae o le tupua lea tatou matamata i ai o fifiloi ai le uamea ma le omea ma ia ma foi ma tamatamai vae 10 lea ua tatou ola i nei, aua lea ua tatou iloa o tamatamai vae na e 10 o Malo na e 10 o Europa. Lea la e oo mai lava i le aso e le o toe i ai lava se Malo e pule aoao i le lalolagi, o na o pau lava ia o Malo o lea e oo mai nei o Malo e 10 o Europa. Ia, ma le uamea na na fifiloi ai i totonu o le faaauauina lena o le pule a le Malo o Roma. Lea e tau e tatou o Roma faapaupau. Ia, o ona po lea ua tatou taua nei o le Roma i le pulega faalelotu lea tatou te lea ua faaigoa nei o le Katoliko Roma. Le pule la lea la e fifiloi faatasi Malo la ia e 10. Ioe, so lea la ua tatou tilotilo i ai i le faataatiaga e le Atua, a o tatou lesona la lea, lea e patino lava lana talanoa agai i gaioiga la ia ua tali mai ai nei le faigamalo o le lalolagi e faatatau agai i le finagalo faaali o le Atua. Faaali mai e le Atua le tupua ma fai mai le Atua, ia tau ia Nepukanesa o ia le Malo lea, a uma ia soo le isi Malo, soo le isi Malo, soo le isi Malo, se i tau ai i lalo i tapuvae ma tamatamaivae, ia, se i oo na taavale mai le maa mai le mauga ma faaumatia ai uma le tupua atoa. Ia, ae tali mai loa lea o ai foi o faigamalo a ai foi a Nepukanesa, o le ata mo le taimi o le iuga la lea ua tatou i ai nei, i le tali foi o le a tali ai nei le ia Malo o le lalolagi onapo nei ua tatou i ai. Pei foi ona tali Nepukanesa i le a foi i le faaaliga a le Atua na aumai na, ia lea la e amata ai le tatou lesona i le a foi i le tatou matua lena e. Ia, se i ta faitau muamua le matua. Na e faapea mai ai le ia le matua. Fuaiupu 17. Mataupu e 3. Ia, afai o lea, ua mafai lo matou Atua, ona matou te auauna i ai, ona laveai mai ia te i matou ai le ogaumu e mu ai le afi. Na te laveaiina mai lava matou ai lau pule le tupu. Ia. Manaia le mau lea, aua o lea e faaautu ai foi le lesona o lenei vaiaso. Mai le ogaumu agai atu i le maota o le tupu. E taua tele lea aua o lea na e saunoa i le tali a le tupu i le valoaga lea ma le faailoa mai e le Atua. Ia, o lana foi nofoaiga ma le puleaga i le lalolagi e foliga mai e le faaauau ai pea. O le ala le mea lea tatou te vaai i mataupu e tolu i i, se mafai aua e le lava se taimi e faitau ai, e mafai ona e saunoa mai i le tulaga lea ua oo i ai mataupu e tolu ma mataupu e lua lea na vaai ai tupua, le tupua foi lea e eseese mea e fau ai. Ia, a lea la e i ai le isi tupua lea ua tatou vaavaai i mataupu e tolu, o le a le... O lea la tatou te tilotilo agai i le foi i le gaioiga a le Atua e faafeagai ma gaioiga a le lalolagi ma faigamalo o le lalolagi ma faiga tapuaiga a le lalolagi, aua o le mea lea e foi toga le mu i ai le felafolafoaiga lea a le Atua ma le tiapolo, aua o le mea na o lea e taoto ai gaioiga uma a le lalolagi. E faatatau agai i le foi i le Atua e ifo i ai le tagata. Po o le Atua o le lagi e ifo i ai le tagata, po o le Atua o le lalolagi e ifo i ai le tagata. So o le auga lena o le tala atoa lea o le foi o le mataupu lea e tolu. Lea e fafau uma i le mataupu lea e tolu, ina ia maoti ai lava lona foi lona faataatiaga, ina ia manino lelei ia tatou o aso le iuga, aua aua ne i galo o mea ia o lea na aumai e le Atua e faaati mai, e faaata mai ai ia tatou mea tonu lava o le a tutupu i le iuga. Ia lea la ua tatou vaai i so o le tupua auro la lea e a foi e tatou te tilotilo i ai, o le faatinoga lena e le Malo faalelalolagi ma le tapuaiga faalelalolagi, le faavae o lona faigamalo. O le faavae o le faigamalo faalelalolagi ma le faavae o faiga tapuaiga faalelalolagi e auga i le viiga ma le mamalu ma le tamaoaiga o le lalolagi ma tagata. O mea na e auga i ai, so o le tupua auro la, o se ata fetaui lelei, aua o le tumutumuga lea o foi o maataua po o le faavae foi o le tamaoaiga o le lalolagi o le auro. So o le auro e faailoa mai ai e le tupu o Nebukanesa. E fai lava si mafamafa o lana o lana faigamalo ma lana faiga faatapuaiga. Ia lea la e folasia mai ma ia, aua e mafua le tali lea taulelea ia ona o le lului ai foi a Nebukanesa na fai sao ai i le Atua. O ai se Atua e mafai ona laveaiina outou mai lau pule? Aua o le auga lena o le foi o le finauga lea. Lea foi la e faaata mai ia tatou tulaga lea ua tatou tutū ai nei. O lea foi ua aumai e le Atua le faatinoga lena e tasi e faafesagai ma tagata o le lalolagi, faiga tapuaiga ma faigamalo. Faigamalo o le lalolagi, faiga tapuaiga a le lalolagi, e ese lava mai le faigamalo ma faiga tapuaiga a le Atua. O le faigamalo la ma faiga tapuaiga a le Atua, e tasi lava lona auga, o viiga ma le mamalu, ia, e faatatau i le Atua. E le faasino i se tagata, ia, e faasino tasi lava i le Atua. So tatou la nei lea o lo o tutū nei i le foi i le tuaoi o le foi o le iuga ma le taimi o lo o tatou i ai nei. O lea ua tatou fesagai ma le foi ma le luitau lea e tasi mo tatou. O le fesili, o ai tatou te ifo ma tatou tapuai ai? Ia, sao lelei. O ai la e tatou e ifo ma tatou, o ai tatou te atua i ai? Ia lea la e soo mai ma le faasolosolo mai e le tatou lesona lea le ia le vaega lea e taua foi lea o le talai atu o le ifoga i le tupua auro. Aua o le vaega na lea e sau faatasi ma le faigamalo ma faiga tapuaiga a le lalolagi, e sau ai tua le foi le malosi o le pule o lo o i ai le pulega la ia. Ioe, so mea la na lea tatou te tilotilo ai nei o lo o tutupu nei foi i le tatou siomaga. Ia e manaomia e tatou te tilotilo laitiiti i ai i ona po nei ua tatou i ai, leaga o lea e tapena e le Atua tatou mo tatou tagata mo le galuega faauma o le faaolataga. Ia, e taua tele le ua e faavae le manatu lea ma le finagalo foi o le Afioga a le Atua. Le eseesega o le tapuaiga a le tagata ma le tapuaiga e ave i le Atua. O le tapuaiga e ogatonu i le tagata e foliga mai o le tagata lava E e autū i ai. Auga i ai ma autū i ai lana ia tapuaiga. E le o le Atua. Ia, e mafai ona e, aua ou te iloa e tele lava ia applications o lea vaega e oo lava i le taimi nei o lo o tatou i ai i ituaiga tapuaiga o lo o faia i totonu o malumalu. E manatu le tagata o la e ave i le Atua le tapuaiga, ae foliga mai o la e ogatotonu lava ia i le tapuaiga. Ae le i faia le faatatauga agai i isi vaega tetele o le tatou lesona e pei ona paralleli foi le tusi lea o Tanielu ma nisi o valoaga i le tusi o Faaaliga, le tusi i le mataupu 13. O le a, o a ni mea lata mai o e mafai ona tatou vaavaai ai i ituaiga tapuaiga ia lea o lo o faia e le tagata? Mo tatou o lo o ua tatou faalogo pea ma tatou malamalama, aemaise lava tatou nei e tau o a foi o tapuaiga faa-Protestanto. Leva na ua atoa nei le talanoa tatou i le isi afe ma ona tupu tausaga ua mavae talu na tulai mai le faavae la ea o le au kerisiano lea e tautala ai tatou i le upu lea e na o le Tusi Paia e faavae i ai lo tatou faatuatuaga. Ua leva na tatou maua le faaaliga a le Atua e faatatau i valoaga nei ma faamatala ma toe faamatala ma toe faamatala seia oo mai ai i onapo lea ua tatou i ai, so ua manino ia tatou le tele o mea. A o mea la ia ua tatou talanoa ai nei e latalata mai ia tatou, e pito i sili na fetaui mo le taimi lea ua tatou i ai, e faasino agai i aoaoga ia o lo o i totonu o valoaga a le Tanielu ma le Faaaliga, e faatatau la i le mea lea o le ifoga i le Atua. Le a foi le mataupu lava la lea, e faapefea ona iloa le eseesega o le ifo o oe i le Atua ma lou le ifo i le Atua i ona po nei. So o le mataupu pito sili lava ona foi ona taua ma faasino i ai aoaoga uma na a le foi a tusi e lua, o Tulafono. O Tulafono faale-Malo ma Tulafono faatapuaiga, ia, ma le Tulafono o le Atua, ma tapuaiga faale-Atua. So, ona o le faafaigofie lena faamatalaina o le, o le mea pito sili na foi na iloa ai le eseesega o faiga tapuaiga ma faiga malo la ia. So, ona o le Tulafono la e toga lemu i ai le, ia le a foi le finauga lea, ona tulai mai loa lea o le o a foi o aoaoga ia ma le malamalama lea ua aumai e tusi ia faatatau agai i le fesili lea. O le a la le, o le a le Tulafono a le Atua, e mafai ona tutusa ma le Tulafono a faigamalo faalelalolagi e pei o le tatou tusi la lea i Papuania, ia foi i Papuania i le tusi e tolu o Tanielu. Ia o le tusi la e tolu o Tanielu na e faamatala mai o le tupua olo na fau e Nebukanesa. Talo e Nebukanesa le ia le a foi i itumalo uma o le lalolagi, aua o le taimi lena e tasi lava le pulega o le lalolagi uma sa i lalo o foi o Papuania. Ia, so o alii, o alii sili, o faipule, o pule o nuu, o a foi o faitulafono, o le faamatala tulafono, ia o tagata uma e a foi e i ai ni o latou tofi faale-malo ma na talo uma so o le tusa ma le molimau a Tanielu o talo uma le lalolagi atoa ina ia i ai i le faapaiaina o le a foi o le tupua lea. So o le ata lena o le pulega faale-malo, a o lo o i ai ma le pulega faatapuaiga, aua o le valaau lea e valaau ai ina ia omai e ifo le tupua. So e faapena foi la ona po lea ua tatou i nei, o sila o le a se faatusa o le ifoga lena na ifo ai le tupua lena mo tatou i ona po nei, aua o le upu a ai foi a tagata Kalitia na ua uma na foi na valaau le tupu ma faatonu ma alaga le paui foi lea a tou faalogo loa i leo o laau pese ma laau eseese ma ia ona tou ifo lea i le tupua. Ae afai e te le ifo i le tupua, ia o le aso lava lena po o le taimi lava lena e susunu ai le tagata i le afi. So o le uiga o le iuga o le le usitai i le poloaiga o le oti. Ioe, lea la e i ai le ata, le ata lena lea e aumai mo tatou i ona po nei, so sila e i ai se mea faapena o tupu ia tatou, aua o le mafuaaga lena na aumai e le Atua le valoaga, ina ia tatou iloa ai mea o le a oo mai ma tutupu i aso o le iuga. So o le mea la lea ua i ai nei, e i ai le Tulafono lea a le Atua lea o lo o faafeagai ma foi ma le suega lea i totonu o le Tanielu lea foi ua aumai ia tatou. Ia e tasi lava le Tulafono a le Atua faapena, na o le Tulafono o le ifoga i le aso e faasino ai le ifoga a le Atua. So o le aso la e faasino ai le ifoga a le Atua ia mo tatou nei ua masani ma malamalama i le Tusi Paia, o le eseesega o le Sapati aso fitu ma le Sapati uluai aso. So e paua lena o le a foi o le faatatauga e fetaui lelei ma ma foi ma le valoaga o le tusi o ai foi o Taniela. Ia, ma le faatonuga na ave ia Taniela, faamau faailoga le tusi seia oo i aso i ona po le iuga. Ia, ona aumai ai loa lea o le tatalaga o tusi laia i le valoaga na ave ia Ioane, a, lea na vaai ai Ioane, a, i le tusi o Faaaliga. Ia, ae vaai atu Ioane ua tatala le tusi, a. Na tatala la le tusi ina ua tatala i le tamai mamoe, a, ina ua uma le maliu ma le toe tu o Iesu, a, ma tatala ai loa le tusi, ma amata ai loa ona aumai ia vaega ia mo tatou i le taimi o le iuga lea. Tatou la nei o lo o soifua ma ola i ona po nei, a, o lea o lo o tatou matamata nei i gaioiga ia o lo o amata ona tuufaatasi, a, e tusa ai ma valoaga ia. E tofotofo ai lo tatou faatuatua i le ifoga o lo o tatou ifo ai, e tali le fesili, po o ai e ifo i ai le tagata, po o ifo i le Atua, ia po o ifo i Tulafono faale-Malo ma Tulafono faale-tagata. A. So o le vaega lena lea e tatou te iloa lea o lo o i ai nei le gaioiga tele lea e i ai nei, a. O le tuufaatasiga o le gaioiga ina ia aumai le ifoga a le lalolagi i le aso tapuai e tasi, ia o le uluai aso, a. A lea tatou te iloa, o le aso tapuai ua poloai e le Atua i lana Tulafono, a, aua e manatua o le mea lena lea e taoto i ai le, ia le a foi i le aoaoga lea, a, o le eseesega o Tulafono. So o le Tulafono lea e tulai mai ai le tapuaiga i le uluai aso, e faafeagai ma le Tulafono lea e faavae ai le tapuaiga o le aso fitu, a. So le, i ona Sapati la ia. So o le vaega taua lena lea i totonu o le tatou lesona lea, e toe faamanatu i le tatou au suesue, a. O lo o ua faataunuu ina nei gaioiga la ea i le tatou siomaga, a o lea tatou te talanoa, a o tatou faasoa i le taimi nei, a, ua matua le o toe po se lilo i le lalolagi, a e tilotilo la i gaioiga a Malo ia e valoia o Malo e 10 o Europa, o le pulega faa-Katoliko Roma o le, a, o le, o le a foi o le pule faa-Roma na, o lea o lo o faaauau nei, ia ma gaioiga a le manufeai lea e tau e, po o le faigamalo lea e tau e Ioane i le faaaliga 13 o le Malo o Amerika, a, o lo o i ai uma i totonu i gaioiga la ia le taumafaiga e tuufaatasi uma a Malo, ma tuufaatasi uma a tapuaiga eseese, ina ia siitia i luga le a foi le faamamaluina ma le faapaiaina o le Sapati i uluai aso. Which is o le faatagata lena, lea e taua le tusi o Faaaliga o le mataupu e 13. Ia. So o le faatagata la lena e tai pei lava o le faatagata lea a Nebukanesa. Ioe. A o tua atu o le mea lena o le principle lava e tasi lea e i ai o le ifo, o le ifo i le mea na faia e le tagata, ma le ifo i le Atua o lea na faia le tagata. Amen. So e taua tele la ia issues nei. Peitai o lea e tatou te matauina lava i mataupu e tolu e tele foi nisi lesona taua. Tele lesona, E pei foi la o le faaaogaina o mo mea o mea faili e ta ai le tapuaiga ona ifo uma lea o tagata. Ia o le isi lesona taua o le o tagata uma na ifo. E na o uo a Tanielu, o lona uiga a faapea o le tulaga lea, e faapena foi la le ata vaaia o le taimi o le iuga. Tusa lelei. I can see why pei ona e saunoa foi i le tapuaiga la lea e vaaia i le faatagata o le faatagata lea e ifo i ai tagata. Ia o le majority o tagata la e ifo i ai. Ae e na o sina vaega itiiti lava o lo o le ifo i ai, aua e le compromise o ai pe o lena. Sa. Vaega taua le upu lena i le mea nei. Aua o le ia i lau faitau foi Chris i ai o le e tasi lava le mea sa i le mafaufau o Nebukanesa ina ia manuia lana taumafaiga lea, ina ia ifo uma tagata ia te ia po o le faatagata lea o ia lea sa ia faia. Ia peitai ane e i ai lava e e totoe e faamaoni i le Atua. O le a sau saunoaga i lea vaega aua e ese le taua o le vaega lea. E mautinoa lava le mafai e le pule faalelalolagi ona uga'i ma tulei pe faamalosi le tagata e anaana ma tapuai i le Atua e ifo lava i se isi tupua, a, pei lava ona tali ia taulelea ia e toatolu, a, e manino lelei le faamatalaga a taulelea ia na fai i le tupu, a, fai mai e matou te le ifo i ou Atua, a, ioe, e laveai lava matou e le Atua mai le ogamuasa, a, a ia e silafia, e matou te le ifo lava i ou Atua, a, matou te le auauna i ou Atua. E matou te le ifo foi i le tupu o auro lea na e faia. So e manino, te ia fai mai le Tusi Paia ua matua ese lava le mea na tutū ai mata o o foi o Nebukanesa. Ona e faapena lea foi le mauaa ma le mausali. O le ifoga a le tagata e ifo i le Atua. Faafeagai lea ma le tagata e ifo i pulega faalelalolagi ma tulafono faalelalolagi ma pule ma tulafono faaletagata. E mafai ona maluelue le ia lau ifoga i le pule faaletagata i taimi foi lea aua e i ai lona tau. E mafai ona faatau lau, ona faatau lau ia lau faamaoni ma lau tautua. A o le ifo ma le tapuai i le Atua, o le na ala ai na faataga e le Atua le vaega lea, ina ia faaata mai e le Atua mai ai i taimi uma mai ia Apelu na ou fasioti e Keino seia oo mai ai i le iuga. E leai se isi e ifo i le Atua e popole i sona ola. Aisea? Leaga o le mea lena e taua ai vaega ia e tau mai i, pei o le vaega lea e tau mai i le tatou lesona, o le tofotofoina i le afi. Tofotofoina i le afi. Aua o le tofotofoina lea o le faatuatua o le tagata e ifo i le Atua i le afi. E faaali ai e le Atua ia le silisili ese ma le aoao o lana pule i mea uma lava. Lea o loo faaali mai pea e le Atua ma faamanatu mai pea e le Atua i ona tagata atoa ai ma le lalolagi i taimi uma e faailoa mai e le Atua sana feau i le lalolagi. Na te faailoa mai ai i taimi uma, a o le auga lava o lana faaaliga ma ana afioga e aumai. Ina ia manatua le tagata o le Atua na faia le lagi ma le lalolagi, sami ma punouai ma mea uma o loo i ai. Aua o le faavae la ea o le ifoga i le Atua, lea foi e ala ai ona taua tele i totonu o le Tulafono a le Atua le aso na filifilia e ifo ma tapuai ai le tagata ia te ia. So o vaega ia e taua i le a foi i le tatou tilotilo i lesona taua ia aumai i totonu o le a foi o le tatou lesona lea mo le vaiaso lenei. Ina ia aoaoina ai tatou, aua o le mea lena lea e nei i isi faiga tapuaiga ia nei ina ia manino ia tatou le eseesega o faiga tapuaiga ia o lo o tatou tapuai ai nei. E te gofie lava le Atua e ifo i ai le tapuaiga i ana sauniga ma o latou faiga sauniga ma faavae o tapuaiga ma autu o latou sauniga fai. E faapena foi le ia faigamalo ma le faiga tapuaiga o tagata o le Atua. O le o te loa na fai foi ta faasoa, o le faatuatua lea na i ai tama ia o ni faatua, o se faatuatua ese. O le a se mea lilo sa i ai i uo nei e Tanielu sa mafai ai ona tumau pea e ui ai ina ua tofotofoina le faatuatua pei ona e saunoa, ua tofotofoina i le afi. Ma ua oo lava i le tulaga o le lamatia o le soifua e le i maluelue le faatuatua. E maeu foi lea ituaiga faatuatua. Aua e ui o se tala ua tatou masani ai, ia o le tele lava o kerisiano e le mafai ona, e oo lava i le aso e tasi e le mafai ona tumau le ituaiga malosi lea o le faatuatua. E mafai ona e faasoa mo le faafofoga foi o tatou au faafofoga, ia, o le a se mea lilo e mafai foi ona manumalo ia latou ia ma tatou uma i taimi nei o le iuga, pe a faapea o le ituaiga tulaga lea lea ua i ai le ifoga i le Atua, ua faigofie ona compromise. Faafefea ona tatou tumau ma faatuatua pea i le Atua? O le mea lilo lava o le faatuatua i le Atua e tatou te vaai lava matauina i le faagasologa o gatupulaga uma ia i latou o e faatuatua i le Atua. O le latou mautinoa lea o le Atua la e latou te auauna ma ifo i ai, ma ana galuega faaali ia latou ma lona ma ana afioga faaali mai ia latou ma le faamaoni o le Atua, i ana afioga la ia so o tama ia, lea i pei foi la o tatou ia tatou te taunuu mai i le iuga o a foi o le soifuaga ma le olaga i le lalolagi, ua matua tumu atoatoa le i faamaoniga o vavega ma galuega mamana a le Atua i le tala faasolopito. So o le mea lea lea e eseese ai i tagata o le Atua ma tagata o le lalolagi. O tagata o le Atua e le misi se E le misi se augatupulaga i le sosooga o le tala faasolopito o vavega ma mea mamana na fai e le Atua e amata mai lava i le fuafuaga, aua o le faavae lava lena o le o le a foi o le mea lilo lea e taumafai le lesona lenei e aoao mai ia tatou. O le Atua na faia le lagi ma le lalolagi na ona fetalaia le lagi ma le lalolagi i lona fofoga. Na te le i, pei ona fai mai le tusi o Eperu, o le faatuatua tatou te iloa ai e le i faia mea ia o lo o lea, lea o lo o aliali mai, lea e vaaia i mea e aliali mai. Lona uiga, e le i fai, e le i faua le, le pou lea, le sima lea tatou te vaai atu lea e fai ai le sima. Leai, o le lagi ma le lalolagi na fai i le, i le fofoga o Ieova, o mea na fetalai ai Ieova. So o le, o le mana lena o le Atua e le maluelue ai le tagata e faatuatua i le Atua ma talitonu, ma talitonu le aoaoga a le Atua, o au na faia le lagi ma le lalolagi, le sami ma punavai ma mea uma o lo o i ai. Mea foi lena e ala ai ona faiaina le afi i le, i le tagata faatuatua i le Atua, leaga la e iloa e le tagata faatuatua, oe, faamata'u oe au i le afi, a o le afi lena o le Atua na na faia le afi. Lea foi la e ta'u i i le tatou lesona, ina ua vaai e Nepukanesa le tagata lona fa foi lea i totonu, fai mai le molimau a le perofeta, o le i ai o le Atua i totonu o le afi, na matua maalili ai lava le vevela o le afi. Ona leaga o ia e ono le afi, o ia na na faia le afi. Ituaiga faatuatua lena lea e sue e tatou, lea ala ai ona taua tele le suega lea e sue ai e le Atua tatou i augatupulaga uma i le tatou tapuai ia te Ia i Lona aso filifilia. O le aso fitu o le Sapati o le Atua, o lona faamau, o lona, o lona taualuga la ea, e faamanatu mai i le tagata, se o le Atua lea e te ifo ea, o le Atua na faia mea uma, le Atua o le foafoaga, o le Atua e ou le mana ma le malosi. Leai se mea e tasi, e a foi, e te tilotilo i ai, pe te, pe te faalogo i ai, pe te faitau i ai, pe te tofo i ai, pe te lagonaina, e le, e le i faia e le Atua. Fai uma e le Atua na mea. Ia na tatou toe matau loa laia o le, o le faatinoga e le Atua o ana valoaga. Tagata la ia e toatolu lea na i, ua fia valoaga a le Atua ua latou molimauina ua faatinoina. Na omai foi le vaega lea, le vaega foi lea na omai i le taimi o, o a foi o le isi valoaga na, na valoia e le Atua, a. Le 70 aso e tafea ai. E ese le taua o le vaega lea aua ou te iloa lava e taua mo le faafofoga a nai a tatou paaga masani. E le o le tali mai o le Atua foi lea e pei ona masani ai tatou tagata foi taimi nei, o le manuia lava, manuia o le olaga lenei, e manao lava e foliga mai ia tagata Samoa o le ituaiga tali lena lea e tali mai le Atua i mea uma lava e manao ai, o le manuia, manuia, manuia. A o le tulaga lea na tofotofoina ai le faatuatua o le aualii, e le o se manuia. Leai, o le isi lena vaega taua lena ua e taua, o le Atua lea e ifo i ai tatou, e tatou te le sue mea i le Atua. Amen. Ae tatou te vivii i le Atua ma tatou faafetai ona ua faamalieina e le Atua o tatou manaoga uma lava e aunoa ma se mea tatou te matitiva ai. Amen. So o le ituaiga ifoga lena o lea e faavae i ai le ifoga a le tagata e faatuatua ma faalagolago. Lea foi lena e ala ai na le mafai e le tamaoaiga o le lalolagi po o viiga o le, po o viiga ma mamalu o le lalolagi ona faatau le faatuatua o le tagata e ifo i le Atua. Pe te faigaluega pe te le faigaluega, pe tuli oe mai lau galuega maualuga ona o lou faatuatua, ona o lou faatuatua i le Atua, e te le popole ai ai, e te le, e te le ita foi, e te le toatamai, e te le tuaia foi se tagata. Aisea? Leaga e te malie pei o le upu a Iopu, o ia o le a talia na o mea lelei ae faapefea mea lelei. E te malamalama lelei i le galue a le Atua. Yeah, amen. It's always for your good. Yes. Ia, ae mo tatou au faafofoga, e tele lava le lesona lenei. Ae o lo o taumafai lava e faaofi i totonu o le tatou afa itula lea e faasoa ai le lesona, ia, ina ia mafai ona otooto mai ia ni vaega taua, ia, o ni vovoga foi o le tatou faasoa e mafai ona maua ai se ai, ia, o se oso foi mo outou uma lava o lo o faafogafoga mai. Ia, a o le faatuputupu atili lea o le tatou faatuatua i le Atua lava lea, ia, lea ua lata mai taimi o le iuga, matua manaomia e tatou. O a mea e oo mai, o faigata e oo mai, ia aua lava ne i maluelue ai le tatou faatuatua, a ia atili ona tumau e pei o Tanielu ma ana uo lea o lo o tatou talanoaina. Faamanuia le Atua i lau faafofoga, toe maua foi ia le soosooga o lenei polokalama, ia, i le vaiaso muamua o le tatou lesona lona 5. Aua ne i galo, ia, suesue lau Tanielu e 4, mo le tatou lesona lea o le a lumanai nei, ia, ina ia manino ai foi ma e malamalama i tatou faasoa. Faafetai atu Chris mo le tatou faasoa. Ia viia ai le Atua. Au fai le tatou tatalo. Faafetai le Atua i lau Afioga, ia faamauina i o latou finagalo, ia lau Afioga sa matou faasoaina. Aemaise o le tapenaina e matou mo galuega lelei, o le viiga o lau afio, a o aso foi o le iuga o matou i ai. Faafetai lou faafofoga mai ona o Iesu. Amen.